beçai diyé de hóbor yián uwá neriba. Añára zasé entezaror maze boóri de, Amerikar maze New York cóoror maze zasé zibá Bormar hom sóngyo manúic, hásator Rohingya de, oinno oinno hom sóngyo manúic ókkol zin zai zulum ókkol ór, ínoré tiya goráibolla, ar ítara zasé háiddo wagaira zin tará muckilat ókkol asé, ínoré zasé asan gorí dibolla, ar Rohingya ókkol zasé ítara nizor decór maze zaigói faribólla, endilla ekkán rasta goríbolla, mozbutir sáñte, Kula Tamaka Tuituin elaka zasé boiçók ibá, aijja 30 tarík Septembor, 2025 din goríbo hoódde eriya. Yián goto haillar hóbor, buijjó né? Septemboror 29 taríkot, 2025. Bormar maze asé de Rohingya Musolman óite loi aró oinno oinno hom sóngyo manúic ókkol zin asé, ítaralla buliyóre Kula Tamaka Tuituin elaka, mani Kula Tamaka ítaralloi zin taaluk goré elaka ibár boiçók, buijjó né? Amerikar New York cóoror maze de asé, Kula Tamaka Tánacók Tuituin elaka maze, Kamma ibár maze de asé, soledde mongolbar, ei ze soledde, ei macor 30 tarík aijja mongolbar eriya boiçók ibá goríbo buliyóre, tará agottú de asé yián elan goijjé de eriya. Zon niya, eçé lamba lekí añí onora baiththá gorí dui sairé buzái di. Tóile boiçók ibár maze de asé, duniyar de asé, beca beci dhoóñr dhoóñr dec ókkol issá loi boibo, tokriban 75 dec, decor, 75 decor kuzli ókkol de asé, boiçók ibár maze issá loibo. Yar baade ibá boiçók ibár thaim óiye de, Amerikar thaim biínna 10 bazi, Bangladecor thaim óiye de biínna 8 bazi. Boiçók ibá cúru óibo, elaka añor boiçók ibá, buijjó né? Yián TV goríyore, ita hóboror torfóttu lekí diyé. Toi Kula Tamaka zibá sizing ibá goríbo, ibá ítara ki erada rakíyore goríbo de hoilé, ze minority manúic ókkol Rohingya óite de asé, Bormar maze de asé, aró oinno oinno koum ókkol dukkót asé. Ítarare de asé modot sodot goríbolla foila cúrur maze, ar ítarar muckil zin asé, ínore de asé asan gorí dibolla. Zon niya, ar ítarar zagar maze ítara de asé wafes zai faribólla, ítarar rait loiyóre, ar zin fosad ókkol ór ínore tiya goráibolla, e wagaira wagaira de asé ínore hál goríbolla buli, fishing goríbolla buli, erada loiyóre boiçók ibá buk goré, ere hoódde. Eçé aró beci lamba lekí. Toi e boiçók ibár maze de asé, hás gorí hon hon dec ókkol cámil óibo hoódde zinis yiáno, eçé kessú nam dóijje, añí báiyaindóre yián fúnai. Foila cúrur maze akkána cámba goríbo de ibár maze de, giya Tuituin elaka añor boiçók ibár maze Bangladecor zibá iya idamara Dhoktor Yunus sáb asé, ibá de asé cámil óibo. Ar Turki, Turkiyó cámil óibo, Turkiyó de asé Islamik dec zin asé uwá, OIC, OIC r yó de asé, OIC r kuzli ókkol ó Turkiyó de asé, eçé cámil goráibo, engor. Yar baade Kuwait, Kuwaite GCC, Arob decor yó, eçé Kuwaitor torfóttu de asé, eçé hissá luwaibo. Hotá buzí faijjó né? Kula Tamaka Tuituin elaka añor boiçók zenne óibo Amerikar maze aijja boi, aijja mongolbar, eri 30 tarike. Ibár maze ere hon hon dec ókkol cámil óibo hoilé, tokriban 75 dec ibár maze cámil óibo de, ere bútottu. Foila cúrur maze Bangladecor Dhoktor Yunus sáb, híbar party loi híba házir óibo. Yar baade Turkir torfóttu, Turki házir óibo, Turkir torfóttu OIC r 57 dec asé de, ítarar kuzli ókkol loi eçé házir goráibo. Buzón né, cámil óibo ítara yó. Ar Kuwait yó GCC nenge hoódde, Arob dec. Kuwaite, Kuwaitor maze Arob decor kuzli ókkol de asé, ibár maze házir goráibo, en hoódde, buzón né? E boiçók ibá óibar age, ziyán fotór maze dekór, Dhoktor Yunus sábe bidi gule dol óiye de. Ítara de asé, Kula Tamaka dhóka asé, saiyar de asé, ítara hodún dhoóñr zimmadar duniyar, buzón né? Ei dekó, bidi báiyo ar uggúa. Zibár nam Filippo Grandi. Buzón né? Íba adde, Kula Tamaka Tuituin elaka añor de asé, zibá Tuituin Mucók asé, meman yián saiya Bormar torfóttu. Buzón né? Julie Bishop hoódde íba yó cámil óibo. UN UNICEF or de asé zimmadar director, Catherine Russell hoó de híba yó cámil óibo, zane? Te íba tará loiyóre Doctor Yunus de asé age dehá goijjé de. Buijjó né? Doctor Yunus sábe boiçók íbar óibar age ítarar loiyóre dehá goijjé de en hoó de, buijjó né? Te ítara boiçókor age dol óiye de, ére de asé, ar bútilla hotábattá ítara hoiyé de táibo muckil óre, hoilla goille asán, mani, fecin gorí faijjum, hon torikale goijjum, ín ókkol mocora goijjé de, nile óibo, ítara loi age dehá goijjé de. Boiçókor age dehá goijjé de, en hoó de Doctor Yunus sábe. Hoto mai dehá diyan diye. Te boiçók de aijja, buijjó né? Aijja 30 tarík September 2025. Zibá añára entezar maze roiyí, Rohingya lakkada honó ekkán solution neelaibo, en hoiyóre ziyán elan gorí dil yar age. Te yián mozin añára entezar gorí roiyí de. Te fura duniyai de asé ikká sairi, Rohingyar mosola, hás gorí Bormar mosola. Rohingya óite loi, ar zin minority koum ókkol asé, zin Moge Bormai de asé, ítarare duk der. Inor mutallek, ítarar háibar mutallek, ítarar sehétor mutallek, ítarar muckilator, inor asan goríbolla, inor mutallek. Ar ítara zin de asé, fosad ókkolor inor tiya goríbolla, no óibolla. Ar Rohingya ókkol tará zagar maze tará zai fariban, ekkán rasta goríbolla. Yián de asé, e boiçók goijjé de yiánor maze 75 dec cámil óiye. Buijjó né? Ere bútore nam dóri hoiyé de Bangladec, Doctor Yunus sáb, íba yó cámil óibo. Tar baade Turkiya cámil óibo. Turkiyar torfóttu de asé, OIC r de asé, Islamic country 57 dec asé, ítarare cámil goráibo. Fozili ókkolore, buijjó né? Yar baade Kuwaitor torfóttu GCC nenga, zin Arob dolar, Kuwaitor torfóttu Arob dolar zin Arob League asé, ítara fozili ókkolore yó héçe cámil goráibo, en hoó de. Bekkúne milai 75 dec boiçók ibár maze cámil óibo, boiçók ibá aijja. Te aham hotá óiye de, añára Rohingya óite fura duniyai de asé, boiçók ibár entezar maze bori de. Te boiçók ibár maze faisala, result ki neele de, zinis yián añárattu fúna foredde. Fura duniyai yián entezar maze roiye de. Te añí yó yar age hoilam de asé onorare, boiçók zibá óibo Amerikar New York or maze, 14 September 30 tarikor din, ibár maze de asé, ziyán Rohingyar crisis or mamela asé, ICJ maze Gambia yó gusong gorí salar. Yiáno ere de eto bosór ba fúnani soille de, bana fúnani soille de. Buijjó né, hearing soille de. Tóile yá faisala fúnaibo de, boiçók ibár maze. Endilla hoó de hóbor yar age uçí accíl, hoó de, kula zama torfóttu, buijjó né? Faisala ICJ torfóttu yó fúnai dibo hoó de, agottú elan goijjé de, yián dóri zana giyé. Toi Rohingya óite fura duniyar insane, fura duniyar maincé de asé, ei boiçók ibár to sairi dibo, ekkán faisala result ki neele hoó de yián. Toi aijja boiçókot boiccé, tóile incállah faisala ki neele hoó de zinis yián neelile onorare zoddur fari buzái diyum. Yar baade fura Rohingya koume dua goró bazi ókkol. Hás gorí Rohingya lla ekkán bálattu bála, beétorottún beétor ekkán rasta neeli aiyé fán. Zeno Rohingyaye age zai zulum no há. Añárattu Rohingya koumottú dulla de, añárattu honó dec alag gorá no foré. Añára ze honíkkar fúañti mili yóre tóiya, Bormar fúañti yó mili tóiya, Mogor fúañti yó mili tóiya, hále ki? Lekin añárar hók, añárare tará dilla dhen no koi zennan asé, zennan tará hári loiye, noiya gorí magidde no, zennan tará hári loi bóle añárare zulum goijjé. Añárar hók yián añárare, añárattu, Rohingya koumottú faa foribó. Rohingyar hók yián Rohingyattú faa foribó. Yián sára añára honódino faisala zani faijjum, ar mani no faijjum. Buijjó né? Añára Rohingya refugee maa boin ar baf báin ókkolore hoóidde, onoráttu demand yián dóri boi táa foribó. Yar age añí onoráre torjoma gorí di de asé, Doctor Yunus sáb yó háñttan háñttan aiccí ala alire de asé, Rohingyar mosola yiánor uore de asé, ze córut ókkol demand ókkol raikké de asé, ere foila cúrur maze Doctor Yunus sáb yó hoiyé, Rohingyar ziyán ekkán thañta, Rohingya lumiyo tará de hári loi félaiye, Rohingyattu foila cúrur maze yián faa foribó. Toi e mozin, Kula Tamaga Aturi elakar boiçókottú yó, yián añárare Rohingya koumore diya foribó. Yián sára añára razi ói no faijjum, ar yián sára añára zai no faijjum. Yián diyóre zodi añárare Mogor fúañti milai dilo añára razi, Bormar fúañti milai dilo Rohingya koum razi. Buijjó né? Rohingya koumor moksod yián. Añárar bakigín añárar de asé, moksod no. Decóre alek gorón, alek hókumot gorón, ei sei ín añárar Rohingya koumor yián no. Ín añára no sai. Añára ze honíkkar koumor fúañti añára mili tóiya, lekin añárare zulum no goille, añárar hók, añárar fully full hók ziyán añárar age accíl, yián dile añára razi. Ar añárar zagat añára, añárar baf dadainna zobin, añárar dad dadainna bíça, baf dadainna gór, ín eçe añárattú híinot táki fara foribó, eçe zai fara foribó. Zaga zobin hárile añárar don sompotti, iín añárattú wafes faa foribó. Buijjó né? Te iín demand ziín yar age fúinno onora, Daktor Yunus sábe dóijje, Rohingya koumottú iín no tuli dóra foribó. Baki hotá óilde dur mor báiyain, Allah bekkúnore háir gorouk. Muúmikká ar de asé, age zaiyóre Rohingyattú zulum há no foriban, ar bar Bangladecor maze refugee bana no foriban. Ibar maze ahéri faisala, yián añára onorattú buzá foribó. Fitina fasad emikká félai eri, Rohingya koumottú ettefak óiyore, yián dóri táka foribó bazi ókkol. Allah bekkúnore